nivāremi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhas saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. Tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro. Saṅgho dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbe mahesuṃ tassa tejasā. 8 ค่ำนะ 99 Aññāsutassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ anattalakkhaṇasuttaṃ bhaṇāma se. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi. Rūpaṃ bhikkhave anattā. Rūpañca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa. Nayidaṃ rūpaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca rūpe. Evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave rūpaṃ anattā, tasmā rūpaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati rūpe. Evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Vedanā anattā. Vedanā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa. Nayidaṃ vedanā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca vedanāya. Evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave vedanā anattā, tasmā vedanā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati vedanāya. Evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Saññā anattā. Saññā ca hidaṃ bhikkhave abhavissa. Nayidaṃ saññā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca saññāya. Evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave saññā anattā, tasmā saññā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati saññāya. Evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. saṅkhāresu. Evaṃ me saṅkhārā hotu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Yasmā ca kho bhikkhave saṅkhārā anattā, tasmā saṅkhārā āpādāya saṃvattanti, na ca labbhati saṅkhāresu. Evaṃ me saṅkhārā hotu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Viññāṇaṃ anattā, viññāṇañca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ viññāṇaṃ āpādāya saṃvatteyya, labbhetha ca viññāṇe. Evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave viññāṇaṃ anattā, tasmā viññāṇaṃ āpādāya saṃvattati, na ca labbhati viññāṇe. Evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave rūpaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Yampana niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampana niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ. Etaṃ āva esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Kiṃ maññatha bhikkhave vedanā niccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Yampana niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampana niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ. Etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave saññā niccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Yampana niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampana niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ. Etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave saṅkhārā niccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Yampana niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampana niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ. Etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha viññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Yampana niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampana niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ. Etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Tasmā hi bhikkhave yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yandūre santike vā sabbaṃ rūpaṃ, netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci vedanā atītānāgatapaccuppannā ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā sabbā vedanā, netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. sāvako rūpasmiṃpi nibbindati, vedanāyapi nibbindati, saññāyapi nibbindati, saṅkhāresupi nibbindati, viññāṇasmiṃpi nibbindati, nibbindaṃ virajjati, virāgā vimuccati, vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ hoti. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānātīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne pañcavaggiyānaṃ bhikkhūnaṃ anupādāya āsavehi cittāni vimucciṃsūti. Handa mayaṃ niyyānikaṃ bhaṇāma se. Aggihuttaṃ mukhāyañca sāveti chandaso mukhaṃ, rājā mukhaṃ manussānaṃ atimaṅsakaro mukhaṃ, nakkhattānaṃ mukhaṃ cando ādicco sabbadaṃ mukhaṃ, puññamāgaṃ samānānaṃ saṅgho veyyacchataṃ mukhaṃ, tādisamā mayaṃ gāthā kāladānaparītikā, etā suṇantu sakkacca dāyakā puññagāmino. เปิดไปหน้า 32 Handa mayaṃ ovādapātimokkhaggāthāyo bhaṇāma se. Khantī paramaṃ tapo titikkhā. ความอดกลั้นคือความทนทานเป็นตบะอย่างยิ่ง Nibbānaṃ paramaṃ vadanti buddhā. ท่านผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอย่างยิ่ง Na hi pabbajito parūpaghātī samaṇo hoti paraṃ niheṭhayanto. ผู้ฆ่าสัตว์อื่นเบียดเบียนสัตว์อื่น ไม่ชื่อว่าบรรพชิตสมณะเลย Sabbapāpassa karaṇaṃ. การไม่ทำบาปทั้งปวง Kusalasūpasampadā. การยังกุศลให้ถึงพร้อม Sacittapariyodapanaṃ. การทำจิตของตนให้ผ่องแผ้ว Etaṃ buddhāna sāsanaṃ. สามอย่างนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย Anūpavādo. ความไม่กล่าวร้าย Anūpaghāto. ความไม่ล้างผลาญ Pātimokkhe ca saṃvaro. ความสำรวมในพระปาฏิโมกข์ Mattaññutā ca bhattasmiṃ. ความเป็นผู้รู้จักประมาณในภัตตาหาร Pantañca sayanāsanaṃ. ที่นอนที่นั่งอันสงัด Cāridiṭṭhe ca āyogo. และความประกอบคือเพื่อในอธิจิต Etaṃ buddhāna sāsananti. หกอย่าง abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ brahmavihāraparaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Ahaṃ sukhito homi. ขอข้าพเจ้าจงมีความสุข Niddukkho homi. ขอข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์ Avero homi. ขอข้าพเจ้าจงปราศจากเวร Abyāpajjho homi. ขอข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบาก Anīgho homi. ขอข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคขัดข้อง Sukhī attānaṃ pariharāmi. รักษาตนให้มีความสุขเถิด Sabbe sattā sukhitā hontu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้มีความสุขเถิด Sabbe sattā averā hontu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรเถิด Sabbe sattā abyāpajjhā hontu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนกันเถิด Sabbe sattā anīghā hontu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์กายทุกข์ใจเถิด Sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้มีความสุขรักษาตนเถิด Sabbe sattā sabbadukkhā pamuccantu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงพ้นจากความทุกข์เถิด Sabbe sattā laddhasampattito mā vigacchantu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าไปปราศจากสมบัติอันตนได้แล้วเถิด Sabbe sattā kammassakā kammadāyādā kammayonī kammabandhū kammapaṭisaraṇā. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง เป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน เป็นผู้รับผลของกรรม เป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissanti kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissanti. จะทำกรรมอันใดไว้ ชั่ว จะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น Sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino. ขอปวงสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด Kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ ายเหล่านั้นทั้งหมด จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผล